seh a go do this. No kinda this like a CD. Yuh coulda never have it inna yuh mind unless yuh see a watch and seh yes a yuh time. Yuh coulda never have it inna yuh mind unless yuh see a watch and seh yes a yuh time. Yo, hear mi a seh. Yuh play around wid fire. One done, straight. Yo, mi see some man a come and talk. And a chat bout no man nuh fi talk again. A wah do some a unu, yo? Unu is not God. A unu di police wi lock up. Unu weh come a gwaan like unu mad and unu head sick. Yuh see mi? And a talk bout this and unu wid steppings and bumboclaat dat. Nobody nuh fraid a unu. A dat mi a tell unu. Yuh see wah mi a seh? A unu a go tell people who people is and what people is. Wi nuh business if unu waan big up Lisa and a Rasta. Wi nuh business wid dat. Yuh see wah mi a seh? It's a free speech, free world. Everybody free fi speak and talk dem mind. Wah di fuck do some a unu, man? Eh? A unu weh a come a talk bout nobody nuh fi talk again, or else a steppings. A unu dem fi investigate and lock up. Lock up unu bumboclaat. Who is unu? Eh? So unu face mark up, mark up, and unu have likkle tattoo pon unu body, unu feel seh unu can scare people and frighten. A unu dem fi check out. Because now mi nuh seh nothing bad fi diss Lisa Anna. And some a di people dem weh send threat, dem must know why dem send threat. A di way how people feel bout what she seh. So who di fuck is some a unu weh a come tell man bout don't seh another thing and nuh talk again? Yo, a free speech. Anybody waan seh something bout Lisa Anna or Kartel, free fi talk. Cause man a Gaza man, man a nuh pretender. Yuh see wah mi a seh? A wah do some man? Yo, a unu dem fi investigate, cause unu a talk bout steppings and knockings and head fi buss. A unu dem fi deal wid. A unu dem fi check out. A wah di fuck do unu? Ramp wid di Gaza, yuh gonna get fire. Ramp wid di Gaza, yuh gonna get fire. Wi run di road, dog, send it all tire. Nuh play around wid fire. Ramp wid di Gaza, yuh gonna get fire. Ramp wid di Gaza, yuh gonna get fire. Wi run di road, dog, send it all tire. Yuh nuh bad, not even stove yuh nah fire. Better yuh go sing pon a likkle church choir. Likkle bit a dread cyaan test a bag wire. Know seh yuh bad, better seh a small prayer. Cause bat a go fly without a umpire. Wi nuh punch people, wi punch a lungs higher. Roll out mad like 20 truck tire. Wi a walk wid di flame fi roast di vampire. Nuh play around wid fire. Ramp wid di Gaza, yuh gonna get fire. Ramp wid di Gaza, yuh gonna get fire. Wi run di road, dog, send it all tire. Nuh play around wid fire. Ramp wid di Gaza, yuh gonna get fire. Ramp wid di Gaza, yuh gonna get fire. Wi run di road, dog, send it all tire. Good day, goodbye. Don't cry, alligator tears, good try. Dog, then yuh never know seh yuh could die.